bienvenidos a mi casa. El día de hoy me voy a ir de viaje a nada más y nada menos que a Nueva Jersey. Aquí está mi maleta, pero falta otra. Pero yo no tengo ropa, entonces voy a llevar mis accesorios. Aquí está mi bolsita. Y yo soy Barbie, pero con esta cuarentena comí mucho, así que me engordé. Tengo que hacer ejercicio para verme cómo era yo. Okay. Bueno, voy a ir después de Nueva York, voy a ir a acampar con mis amigas a unas montañas en Canadá. Sí, está súper padre ahí. Y por eso voy a ir. Ok, bueno, ya vine de Nueva York y estoy esperando que lleguen mis amigas para irnos allá a las montañas. Ya voy. Ya voy. Melissa, pasa. Faltan Jennifer y Sara. Que vamos a esperar a que vuelvan. Bueno, ya llegamos. Y ahorita nos vamos a ir caminando a las montañas. Sí, está bien lejos. Primero vamos a llegar a un autobús que va a Canadá. Después ahí tomamos un tour que nos deja lo más cerca para llegar a las montañas. Y después vemos dónde nos quedamos. Ok, ¿listas? Aquí traigo como unas sábanas para taparnos porque ya hace frío, mucho frío. Ay, no puede ser. Nosotros fuimos en vestidos porque pensamos que no iba a ser tanto frío. Pero lo bueno es que traemos un poco de ropa. Sí. Qué bueno. Voy a llevar mi celular por si hay señal. Ok. Vamos, espérense. Sara, ¿llevas comida? Sí, un poquito. Bueno, yo voy a ir abajo a sacar de mi despensa. Ok. Voy a sacar de mi despensa un poco de comida. Ok. Voy a sacar leche. Un yogur. Y una limonada. También esta sandía que se ve deliciosa. Pues para un poco de fruta. Listo. Ok, chicas, bajen. Ok, ya vamos a bajar. Ay, estamos agotadas. Pero ya llegamos a las montañas. Ay, sí, qué bueno. Vean qué bonito está. Wow. Qué hermoso. Wow, sí está muy hermoso, la verdad, esto. Ay, qué preciosura. Wow. Oigan, chicas, ya se está haciendo de tarde y no hemos hecho la casa de campaña. Sí, es cierto. Vamos a hacerla rápido. Oigan, ¿y la casa de campaña? Tú trajiste la casa de campaña, ¿no? ¿Y tú? ¿No? ¿Y tú no? Yo tampoco lo traje. ¿Dónde vamos a
nadie trajo la casa de campaña. Tú dijiste que traías una sábana. Sí, yo traigo unas sábanas. Entonces con esas podemos hacer un refugio. Sara, ve por palos. Sí, claro, claro. Melissa, tú saca la sábana de mi mochila. Listo, ya tenemos palos. Sábanas. Dijiste que traías 3 sábanas. Sí, pero nada más veo 2. Y las demás, no sé, son las únicas que encontré. Ay, ¿qué vamos a hacer si nada más tenemos pocos recursos? Lo bueno es que sí tenemos comida. Ok. Eso está lleno de tierra, así que no vamos a dormir tapadas. Prefiero usar la sábana como tapete, para que al menos estemos más cómodas. Así está súper bien. Tenemos algo. Las maletas las vamos a dejar sobre la colcha tapadas, por si llueve o graniza no se moje. Yo traje como esto, pues no sé, para guardar cosas. Aquí vamos a guardar un poco de cosas. Listo. Esto sí se puede quedar fuera porque es plástico y no importa que se mueva. Ok. Listo. Chicas, ya se hizo de noche. No puede ser. Ok, vamos a entrar. Chicas, no vamos a entrar. No sé qué hacemos. No vamos a entrar. Entonces, ¿qué hacemos? Sí. Nada más entramos nosotras. ¿Qué vamos a hacer? Si va a llover. No sé. Tenemos que hacer algo. Pero rápido. Sí, tienes razón. Ok, saquen esto. Vamos a hacer como una cabañita. Ok. Mejor sin piso. Sí, tienes razón. Ay, ¿qué hacemos? No importa si no tenemos piso, porque no tenemos ramas. Melissa, corre por ramas. Sí, salimos por ramas. Listo. Encontré 3 ramas enormes. Sí, esto no sirve. Ok. Voy a ponerlas por aquí. Ay, ya sé, por eso. Ok. Así. Ay. Estoy junto a eso. Aquí vamos a tener más espacio. Aquí sí podemos usar esto como tapete. Ok, súper bien. Ok. Sí, este está súper mejor. Wow, sí. Aquí vamos a entrar mejor. Yo por aquí. Ay.
¿Y por qué? Tú entro por acá. Ok. Aquí estamos. ¡Ay! El aire se llevó nuestra única colcha. ¡Ay! ¡No! ¡Trápenla! ¡Ah!